Kurugiirira aha bayereebeire n'agaabo, Uganda etaire orutambi ruhango omu bintu bitari bimwe na bimwe wagyeragyeranisa n'oku embeera yaabaire eri omu butwaro bw'abajungu. Okuhitsya 1962, Uganda ekaba neeheebwa ebiragiro okuruga omu bajungu kandi enshonga z'eby'obutegyeki hamwe n'endiijo myooga bikaba nibikorwa abajungu. N'okugira ngu obutegyeki bwona aha ndengo zoona burimu abanya-Uganda. Tihariho obutegyeki obw'ekiragiro kirikuruga owa Queen. Abanya-Uganda nibo barikwerondera omwebembezi. Ekyakabiri, hakaba hatariho kuteera buruuru omu bwire bw'abajungu. Emyaka nshanju ei baamazire nibategyeka eri ihanga, hakaba hatariho Munya-Uganda kugira ngu niinyenda kwerondera omuntu wangye kuza aha. Oba ori DC, oba ori w'eishaza, oba ori ow'egomborora, oba ori ow'omuruka, oba ori omutongore, oba oba disiturikiti kansara, oba ki, ebiragiro abakuru nibo bakutoorana. Emiturire y'abantu ekaba eri mbi kandi abantu bakaba nibatuura omu kutiina hamwe n'okwerarikirira ahabw'embeera ei baabaire nibatwarizibwamu. Ahabw'okuba amashomero gakaba gari makye, okooshanga nk'omu gombora harimu eishomero rimwe kandi naryo ryombekire kubi riri rityo, oshanga abaana omu kyaro baijwire, so obuheereza bwa education bukaba butariho bw'amaani. Obw'amarwariro okooshanga ebyaro birimu abantu barwaire polio, abantu barikumarwaho obusheru, abantu barwaire TB. Bwanyima y'emyaka mingi Abanya-Uganda barikutuura omu kubonabona n'okutwarizibwa nk'enyamaishwa, rikaija ryasa rimwe aha biro mwenda by'Okwikumi 1962, Uganda yaayetongora kandi ebendera y'abajungu eyaabaire neemanywa nka Union Jack yaahanurwa nikwo ebendera ya Uganda y'amabaara ashatu kuhanikwa omugyenzi Major Retired Canute Akurimu. Next day is a public holiday. Eki ntarikwijuka n'engaito zinoosha zikaba nizeera. Abaisirikare ba Ruguru Defence bamuri omu rubaju bajwaire n'ebijwaro bye. Omujungu yaaza aho yaahanura ebendera nk'akamanyiso nk'eyaabaire ehanwirwe nyekiro eya Queen. Twashongora ekicungwe kya Queen, oh mother agira ati tinkiijuka. Nabo baagaruka nabo eyaitu baagitembesa twateera omu ngaro. Ah! Twagaruka twateera Ben nk'oku oraba nibateera purezidenti ariho nitwetoroora. Queen we yabiragiire eky'okukora kyona. Akaraba omuri gavana w'eihanga kuragiira eky'okukora kyona. Tihariho obwebembezi bwona obwabaire bubaho ngu n'obw'oburuuru. Bakaba baragiira eki baaragiira kiba nikyo kyakorwa. Gavana ari Kampala, aha ma disiturikiti na aha regions hariho ba Provincial Commissioner w'abajungu, aha district hariho ba District Commissioner hati abu murikweta Chief Administrative Officer nari abu twebwe tweta ba DC. District Commissioner ari omujungu, mbwenu amagomborora, amashaza n'amagomborora niho wabaire obona enzaarwa za Uganda kandi ebicweka bya Uganda ebingi amashaza gakaba garimu Abaganda na kunuuya owaitu Burengyerwa-izooba na Bugwa-izooba hoona nikyo orikureebera oruganda rwabaire rukanyakanyire okwe buri w'eishaza akateekwa ori Omuganda then ab'amagombora n'okugarura ahansi barikutegyekwa aba enzaarwa z'omu. Abagurusi abu tugambireho nabo nibagira ngu Uganda etaire orutambi ruhango kwiha etunga okwetegyeka. I can't say totally government ekozire, hariho ebirungi ebitungire, abantu batungire eki abajungu beeta awareness, awareness abantu bari aware, our sons abu turikwegyesa they are lawyers, they are doctors, they know you can sit on them today but you are not going to sit them on them tomorrow. For example akaija Museveni yaataho security ei abeebembezi abamwe ba Obote na ba Amin na ba Rutwa baabaire bataireho poor security. Beitu n'obu kiraabe kiri ngu Uganda ekatunga okwetegyeka, hakirimu ebizibu ebirikuteganisa amakuru g'okwetegyeka nk'obwooro, okurya enzigu hamwe n'ebindi. Gashakwa Anthony Atwine.